Srangsalo Damsora Kanchanpur constituency ni Purba Satnala VC ni Ramchandra amchaio candidate Umashankar Reang ni manjakmungo dalbidal bodol yakarwi 36 family ni 90 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Damsora constituency ni Tipra Mothani candidate Umashankar Reang no karwibo manjakha bodolni tei kubun adongrok. Abaikeno manjakha kwbangkuk lukurok. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 36 family ni 90 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha manjaknai narwairok. Tini Purbo Satnala ni Ramchandra Para, Purbo Satnala VC ni Ramchandra Para, ward number 1 o chini Bubagrani twimungma, twidulmungma, biskangni nahimungma no hama ye. Bo parani joto poribar, 36 poribar tongnaini 90 voter chini Bubagrani tolao no phaipaiha. Khe bodin kheno ang tere para para tongnai rokno phano ang kok chain chuphio, maming khe chini thanima lama chini bo e kok sa tongnai chini Bubagrano chwng tha khe loge riya khe chwng biskango hoktwi ma tongnai. Khe aboni bo e ro parani borok je kha sim ding khe tere parani borokno pho uanai hiye makchai phio. Khe tini je bo parani chini Mama Chaudhary khe tere ro phainai joto rokno aini torop theke phano borokno khakchangma yaphaiye lasao borokno, khe chini Tipra Mothani ongye phano borokno kha bai khu bai khe yachak sokna lasao. Tipra Motha ayuk laothok. Ayuk laothok, ayuk laothok. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Kanchanpurni simi Sanjay Reang ni kokthum, Chini Khorang.